lungsetna khang hi lim jingin, Pakai angailutna, Pakai geisang hilouvin, ahuhhing chate huhhing dinga chonset thudol thu hilouva, ahuhhing sa ho huhhing dinga aniveina, hung ding kon cha naosunat kiti a, hiche hi hinkho Bible a Pakaiyin asei phat, imu sung, inei sung, hitobang dinmun a i um lai tah u vannoi hi hahsatna gentheina galgam tin kisei la tahsan chate a dinga hi kipa um cheh, kipa um Pakai in, Pakai mu kal ngah lal, lhun kal ngah lal cheh, ngah lal cheh, ngah lal cheh. Hilai chu kipana thupha hiche thu hi seidoh louva um thei lou, ami ngailu, ami lungsetna. Hiche khang sanga loupi jo tonsot gam hi mu kal ngah lal na jal a hi. Hiche lai mun hi mi chitin namtin a tahsan te jouse a dinga, huhhing chate jouse a dinga, hilai hi agana agana seidoh vah vah ding, seipeh vah vah ding, huhhingna, kipana thupha thutah thu ti eikigansena. Kei jong damna phat pha Pakaiyin eipeh jinga, thungai lha ho chunga jong ngai jing u tin, ngai jing u tin. Hiche hi kahin tep kit na hiuvin, hiche hi kathusei angeijin, apha in, hitichun ti lang hilou joh in, juna lang hilou joh in, tepna kasei ahin, hiche hi lhuhhetna hinkho gam chu hitalouva, hiche sunggil lhagao, Pathen toh kiguijopna, kitimatna, hinkhomna, lhagao khat, tahsan khat, baptize khat, mun khat a, hilai thu ho lhangsap ding eikingansena. Tuni chan gei phat pha eipeu pa Pathen thangvah um hen lang. Tuni dan a dinpi dinga chun machal jun jun jing u tin, phatthei channa, phatthei channa thah mu theina. Vannoi leiset tahsa hin min thilpha khat amu teng le aphatai ti aumpoi. Thil loupi khat amu teng, thil loupi khat vei amu chu, thil mantam sum chu khat vei amu a chun atang deh pon. Mu kitna dinga chun ache kit in, sum ahol in, ahilouleh lung le tha aseng in ti hi che in, che in. In thahsa hon jong ahoi cheh, ahoi cheh hi ahol kit uvin. Gari phatah tah nei hon jong apha cheh cheh, apha cheh cheh, ahoi cheh cheh, alui hi, alui ho ahung lui tai ati teng uva le, ipi ham alunggel uva chun athah achohna lung um teng le, athah achoh teng uva le, aneipa chu lui, anei masa chu lui a, athah aneipa chun aluisah a. Hitia hi tahsa gam a, lei gam a jong ta hi kiche ahi. Chuchu seitam ngailouvin. Chubanga hi lhagao mi jong chun sunggil lhagao a Pakai ahouna le, Pakai dan thu anit dan chu, Pakai thu a aum lou a, Pakai thu ajop lou le, malsomna thah, vangbohna thah, phatthei channa hi amu thei lou ahi. Hi mei, phatthei channa, mu theina ti thupi hi. Hiche ding hin Rom bung sim nom, Korinth nina, Korinth nina bung 5 chang 2 chang 5 sim u hite. Hiche pon insunga kap le penga ka um u hi, huhna sah lou van in a chen kal ngah lal kahi. Hiche a chu ka chen teng u le sagoh keuva eikiumsah lou diu ahitai. Ijeh inem itile, hiche pon in a ka chen lai uva hi pohgih hahsa po a kap a peng kahiuvin. Hiche ka tahsau in hi paidoh jeng ding deina hipon, van in a chen joh a hinna in thina vallhum ding deina ahi joi. Ti hi Thot nina bung 5 chang 2, chang 2 chang 5. Chule chang 16 le 17 a kasim be nom in. Hiche jeh chun tukal a lhah a koima tahsa dol in kahe tapouve. Christa jong tahsa dol a kana hetnau um jongle tukal in vang chutin he tapouvinge. Hijeh a chu koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitai. Atil a kisem masa chengse kitolmang ahitai. Ven thil thah asoh tai. Ti jong hi ahin lang. Chule kasim be nom khat jong aum in. Rom bung 8na chang 3na jong chu. Tahsa phe hatmo jeh a danthu nabol jou lou chu, Pathen in chonset suhmang nadin, chonset pu tahsa phe lim bang pun, achapa ahin sol in, tahsa phe a chun chonset athemmo sah in, ti hiche lai. Bible chang simtu thei ni Papa Pathen vang phatthei eiboh peh, hallelujah. Amen. Phatthei channa masa, phatthei channa masa iti pau. Pathen lama huhhingna, i lhagao u, i hinau, i tahsa u huhhingna, thokitna hinna eipeh u van lut thei, van inpi a i lut nung u, Pa jeh langa i tousah nung uva, tahsan chate hin, lhagao mite hin, thil dang akingaicha tapon, chu mi pengthah lhagao mite ho hin, hiche chunglam thu jeng bou hi lunga hin, lung ti chu sunggil lhagao, lhagao lunga, lhagao ni ngaitona lung hinkho ahin, chua chun jungkho in. Vannoi leiset thu hi, vannoi leiset thu hi, aloupina ho jouse hi, chihna le thepna, in hoi loupi kidang dang, gam loupi tahtah, melhoina jong, hatna jong, jouse minthanna jong, sap leng hina hi, nikhat hi, nikhat hi, pon, louchil nung, pon lui hung hi ding ahin, pahcha chul, hung chul lhah hung bang ding chu. Tahsan chaten lhagao miten imu chen thei tauvin, ihe chen tauvin. Chunglam Pathen Pa lung jong imu chen thei tauvin, ihe chen thei tauvin. I Pakai Jesu Christa lungput chu itobang ham ti jong chu Lhagao Thenga kon hin ihedoh thei tauvin. Chulai na dinga chun, hiche jeh chun laiya phattheiboh vang, ipi ti ham, phattheiboh chu vang jong, vangboh jong phattheiboh ti jong chu, thumun phattheiboh iti chu, huhhingna thilmopi, phattheina vangbohna. Hiche chu eikipe tan tahsanna chu, itahsan tauvin, hiche hin, chalou cha tia eikisah ahipon, chalou ati chu ama cha neisun, Chapa Christa a chun eikheldoh uvin, kachalou ati joh a chu, akhel a chu, achapa ngaitah chu atha a. Atha ho khel a chu, atha ho khel a chu, chonsetna neilou pa, chapa a chu eivon thau ke malsomna, vangbohna thah thah eivangboh nau. I lhagao hin atahsan huhhing chamkim a ahuhhing mite hin, nitin hinkho hi, semthah jingna, mithah, mithah. Chu chule, hiche vannoi leiset hi som le Korinth a isim nau pa, Thotnina bung 5na pa sung jong chun, imu kit uvin. Hiche lai hin, ichonsetna ho, ilhinlelna ho jouse Jesu Christa in cross a chunga apohdoh a. Apohdoh a ana khetbeh hiche malsomna masagam, vangbohna masagam a chun, hiche chu huhhing chamkim kei a huhhingna lai dinmun pa hi. Chu chu tunia chulai a, ipi ham, phatthei channa, phatthei channa thah don theina chu, hoilai chu ham phatthei don theina thah chu. Chu chu huhhing, eihuhhingna thutah tahsanna chu la, katahsan tah a. Ka lhagao kahinna katahsa malsom donna thah te. Lhagao Theng pol malsomna thah kadon theina, idon theina u pa hi. Hiche hi kinga am. Israel mite Egypt mite lah a soh atang chu, soh atang ho chu, ahin puipa Pathen in ahin puidoh a, alhacha Mose ahin manchah a chu, ahin puidoh a, ahin puidoh a, twipi san hia, gamthip hia, Jordan apui galkai, apui galkaina gam uva khu, ipi um am chu khu, manna, van langa kona man bei thilpeh free a gift pa chu mu talou ahin. Jordan thina, Jordan gal ahin, galkai nung ahin. Hiche chu lhagao mi, Pathen mi hina chu akichang tan, huhhingna chamkim. Pathen lama huhhingna chamkim thutah tahsanna chu mi pengthah lhagao mi ho chu kichang ahitan. Ahinla huhhingna chamkim hi ajo ti hi Pathen lama ahin. Tuni in, insung mite ho. Hiche Canaan gam agalut uva hi. Canaan gam agalut uva hi. Hoilai hi ham, manna van lama kona kitohdoh ding hitalou. Man bei a ana peh gamthip gam a manna pa chu, lungtup gam Canaan a hi kipe talou hin. Ipi jeh inem hiche chu. Gamthip gamlhung ahitan chea chu. Gamthip gamlhung jongle. Lou amaho lou jong hilou. Mi ho, mi neisa lou. In phatah jong amaho in sah hilou. Mi ho sa in. Mi sah sa in. Ahilou lengpi lei jong, lou jong chu mi ho sa. Hiche lai dinmun chu hinkho mansen gam jong chu. Hitobang chu hinkho um a. Hiche ho tungdoh Canaan a hi mi hat tahtah. Agavet til louva, agavet til louva jong chu chea hin, report ti chu Canaan gam thu gamu cheh cheh lah a, asei ho lah a chun, agamu ho lah a chun, akituh deh pouve. Loi khat lou chun agam pha ahi. Mi ni chun agam phat dan chu asei uve. Asei uve, ami ho jong chu alen thei uve ti jong chu amu uvin ahe nauve. Ahinla Pakai mina ijo diu ve, ijo ding thu chu asei tha in. Mi 10 lang hinkho dinmun chun, hiche chu koi chan ajo ding ham. Hiche chu amaho koma chu i um a ahile, i khaokhu bep neocha bou chu akihi e. Hiche tobang mi ho chu lah a iti kibol kijo ding ham ti tu hi, sunlam hi asei. Hiche hi sunlam asei nau hinkho, hiche jongle Pakaiyin apui, apun chu apui lhung tauve. Tuin apui lhung uvin chulai a, agam lona ding ti pa chu, agam lah be na dinga chu, mi gam hi agalo ahitan. Mi gam agalo ati chu, mi tohdoh sa, mi bolsa, mi neisa, ngakul hihen lang, ipi hijongle chea chu, anei ho chu nodoh a, anei ho chu sat ding. Nei chunga agam chu kipe jongle, amimal hinkho a tahsan a, hing tahsan a khosa ati, lhagao mite in lekhathot langa imu, mitheng che masa hon asei mun pa hi. Chuchu tahsa gam a lei Canaan thu ahin, tahsa tah a kenga che ahin. Tunia, Abraham cha, Abraham tahsan a ipau Abraham chate chu tahsan a hing, tahsan a khosa ihi nauva hin. Hichelai a chu Israel a chu gasei tile, hilanga khu ipi a, abol ham ti chu, amaho chu anodoh diu, asat diu. Jona chu, thaneina chu Pakai a. Hichu chu asat ding chu, sat ding, gal sat ding, nodoh ding chu lhagao hilouvin, tahsa tah ahi. Ti gal hi kidin tepiu pau. Khu langa Egypt a aum lai gamvel hi ho, gamvel hi ho report abol chu adih thotho. Milen tahtah hijongle, mi nin report abol chu Pakai, Pakai jal a ijo diu ahi ti pa chu. Koi, atamjo chun, koi chan ajo dem hiche ho masanga khu. I um jongle khao khopi te bep, neocha bep bep kihi ti dinmun chu hinkho um pa, hilai mun chu, hilai hinkho ho chu. Ahinla, hilang hi gal asat nau chun, Canaan gam alut uva chu gal hi ana khoh cheh um pa. Gamthip gam ahin jot, gamthip gam ahin jot lai uva chun gal tamtah aum pon. I Bible imu soh kei uvin chulang chu nung sei talouvin. Hiche chu sat jongle, hiche chu ahin ho pa tabang bou chu ahi. Ahinla, amun, apholpi, atolpi mong mong kidouna, kidouna mong mong chu Canaan chu ahitan. Hiche Canaan jilai tah pa chu nam sagi, gal hat tah nam sagi aum a. Hiche hin chulai dinmun chu kidou to a. Hichu phatthei boh channa, mutheina, athah ati chu nivei tina chu phatthei boh channa nivei, channa mutheina chu kitohdoh angaina pa chu. Kitohdoh angaina chu hoilai ham, kitohdoh angaina pa chu melma, melma ho chu, melma ho jong chu hitia hi anova, jona le tahsa a chu melma toh chun kidin teu ahin, jona chu, ajona a chu amaho chu pang ahi bouvin chu Israel mite. Tuni a, lhacha Paul in, gal jou sanga gal jou ihiuve ati na pa hi. Tuni a gamthip iti nau pa hi, ile nau tahsa lam lungput gamthip hi ahin. I pengthah nung uva jong hi, pengthah nunga jong hi tahsa lam lungput pa hi, tahsa lam lungput pa hi melma khoh pen ta. He mi pengthah lhagao, Christian camp bol mi tamtah jong hiche kathungaina jong um a, ami kahouna, kaseina hilouvin chulai a hi. Chonset ingah diu chu nuntat khantatna iti pau hi. Hiche lai pa hi crusade galsatna pengthah lou ho nuntat khantat ding kitina lai pa. Hiche hi hinkho pa hi. Hilang chu kasei got hilouvin. Tunin, hiche lhagao mite in chule nuntat khantat kitina pa hi vangbohna thah, mutheina, athah, ipi ham, malsomna chini mutheina chu tahsa lam lungput hi lhagao a tha pa iti pa hi. Chuchu ijouva kasei jep khat chu. Hichu mi pengthah khat, mi pengthah khat gei tai ta. Danthu khat na chu. Hichu bol lou ding, neh lou ding, toh lou ding. Hitia chu hinkho chu, hitia chu ahin ding nalai ahile chun. Ama le ama kidou ding hija. Ju neh in jong, ju neh in, aju neh ta chun, aju neh chu hin boipi ding. Ajong ho jong chun ajona ahin boipi ding. Mi that hon jong ami tha hin boipi ding. Tha lou ding ahin ti kit ding. Dumpan cigarette ne hon jong chu hi kangol ding. Houin theng akihi in chu hi ngol ding ahin ti ding chu. Hilai dinmun ho ho. Kilang khan kibung khan bol. Negu chagu ho jong chun. Athilbol ho alunga hung kon ho jouse chu anga angai a. Hichu jouse chu anga dinga. Hichu chu dinmun chu. Ahi ding ahile, ama le ama kidou ti pa hinkho chu, ipi ti dem lang khat langa chu, ei le ei kibon, ahat, koi hat nam ta ei le ei kibot ti chu. Thungai lha lang insung mite ho. Thungai lha te jeng in, nang le nang na kibot chu iti koi ha, ahat, na hat chu koi na amu dem, nang iti na kihet dem. Chulai chu thil khopina, chihilna le lhagao khantou theilouna, avangbohna phattheiboh, athah iti muthei mala a chu hilai mun pa hi. Ipi a kudong su kibahna pa. Hinle tunia lhagao mi, pengthah achonset kingaidam, achonset kingaidam van mi chalam thugou lu cha ho, chate vang chun. Achonna pa, i lhagao u le, i lhagao lungput u le, i tahsa lam lungput pa hi hung kidouto chu ahi a. Hilai a kidouto pa hi, hilai kidouto pa hi lung hi tahsan a, lhagao a tha ahung hi teng le, bol talou ding hilouva, tahsa lam lungput hi, ijeh a kasei lungput, jon thanhoi neh guh chah guh ho chu ho lung, hichu chonset konna lung chu, tahsan a phu, tahsan a, chu lung chu tahsan a phudat ahi phat na, hichu jouse chu khetbeh a um a, vuimang jo ahi tah jeh a chu, lhagao a hinkho thah ahi, hinkho thah ahi, eihuhhing u, ihin, eikaihuh phat uva, Christa lhagao hinna hi inei phat uva ti taute, phat uva hi, eiho hi, eiho a hing kihi talou. Manpi a chodoh pa, eiho chonset pu a, eiho thina mun a thipa, eiho chonset chu apuhmang pa, cross a khenba kikhetbeh pa, chonphatna pa chu, lungput pa chu, inei tah uva, hiche lung chu iput uva. Hiche di iput uva lai dinmun chu hinkho hi, jouseina ding mun hi, jouseina ding hi, kido tahtah hi aum jongle, jousei hi, jousei kiti chu chonset ahi ti hi, Pathen chaten lhagao miten chonset ahi ti, chonsetna lungpa hi, chonsetna lungpa hi, khetbehsa ahina, kivuimangsa ahi ti hi, hiche thutah hi, tahsan hi, itahsan phat uva, jouseina muna kona chu, kitahna lungthah, thinthah, ngaitona hi eikipe uva. Hilai tah hi Lhagao Theng in, iumna mun uva kona, tuna leiset sanga, nomlou tonsot gam hi, um ahi a, chulai muna eipui bang uva hi. Tahsan a hing, tahsan chate, lhagao mite, eiho jong hi, hiche hi, tahsan a lungsung gil lhagao a, nitin semthah cheh, semthah cheh. Christa lungputna, putna pa dinmun chu hoilai. Nuntahna, khantahna kiti pa hi. Anuntahna le akhantah pa chu nitalouvin. Christa lungput, Christa toh kikhetbeh, khet uva. Christa toh kikhetbeh a, Christa kivuikhom hi a, kivuikhom a le, Christa toh thikhom a, Christa toh kivuikhom a le, Christa toh pan thi machana, Christa toh Lhagao Theng in akaithou, hinkho thah a kati. Christa Lhagao tonsot hinna ape, Christa toh akaithou tha chonsetna ni, ta akaithou tha hile. Hiche mihem lung hi, mihem lungpa hi, ti chu chonset pa chu akhetbeh ahile. Achule avuimang ahile. Tua ahingpa ahile. I lhagao, Christa lhagao, ama toh akaithou tha pa ho. Hichu nang tonsot mi, nang lhagao mi nahina pa. Lhagao malsomna thah, nadon theina chu. Mu theina chu hoilai a um ham. Jesu a um lungput pa chu. Jesu a um lungdei pa chu. Ama tabang banga hing dinga. Ama atheng banga theng dinga. Eikou nau pa chu. Eikou nau pa lungput chu. Hiche chu. Ipi ham ti chu Lhagao Theng a kona hi. Hiche Lhagao Theng a kona. Hiche hi thutah thu hi. Hiche lai pa hi. Chonset amun hi. Hiche kikhanlhahna pa hi. Sermon masa langa jong chu, ngai tauvin. Hiche lai mun pa hi, malsomna thah don theina pa. Khatvei kipa a, khatvei kipa a chu kichai. Damsung lungtup gam Canaan. Iphah van Canaan iphah kah u. Israel te jong. Tuni a jong chulai a hi, van Canaan tahsan a, tahsan a, ikhosah uva kakhosah nalai a hi, hiche lai a hi kichai lou lai. Kal tahsan a khosa jing, tahsan a kalchoi ti chun, vannoi leiset a chonna, ahinkho lui ti chun, hinkho thah anei phat uva hiche hinkho lui lungput pa chu khetbeh a, khetbeh a, ahin chu Christa joh a hing ahi ti chu, Christa lungput chu ipi ham ti pa hi. Hiche sunggil lhagao a, a lhagao a Pathen lhagao in thu asei chu, ngaipha jing mi chun, ngaipha jing mi chun, Christa a um lungput chu anit thei ta, ajop thei ta. Hilai palai tah chu kipana thah, malsomna thah, vangbohna thah, don theina, mu theina tina pau chu. Ijou thil thumakai kasei banga chu. In pha nei chu, song khat, song ni, song khat nei jong chun, nina jong adei kit na, ni nei pan, thumna nei, thum nei pan, li anei ni. Adei chat kit na, li na, nga na, song nga jong atup banga hinkho hi. Tahsan chate in, tahsan chate in hilai leiset, sapsetna muna ilun, i um nauva ma hi, vannoi leiset na thil um ho hi, asanga, phatcheh, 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 phatcheh. I chonna u vannoiya i um lai uva, chonna dihlou jouse chu, Christa lungput hi nei phat uva hi, nitin hi semthah cheh, semthah cheh phat. Vannoi leiset na hin kileng ta jongle, mitcho le mingol khat banga hi i um theinau chun. Hilaiya ngol theina, mingol tabanga, vannoi ei ngaito nau chu, hoilaiya chu um ham ti chu. Hichu chu, hoilaiya hung um tam. Mingol banga, mingol a ei sei theinau pa lai chu. Pa tahsan chate mingol a asei theina pau chu, hoiche lai chu ham ti pa chu. Lhagao mal, ipi ham, phatthei channa, phatthei channa, masa, huhhingna dong ten, malsomna thah, mu theina iti pau, nitin le hilouva, hai khat lan kah mit phat kah louva, ama suhmolphouna, ama suhnohna thei. Lhagao Theng suhnohna pa hi. Lhagao Theng akisuhnoh thei, akisuhnoh tengle, eipui pau, lam hepa, Christa lungput hepa chu, amipui lou ti, amipui thei lou tengle, hilaiya hi, kodongsu, kodongsu khat banga akiumna pa hi. Hei atu nidan tah a jenga jong hi. Phatthei channa thah mu theina kati pa hi. Hilai hoilaiya um ham ti pa hi. A Christa a um lungput chu. Nang le kei in tahsa a kimu thei lou a. Nang le kei lhagao min sunggil lhagao a. Tahsan na Christa lungput chu. Lhagao Theng Pathen jal a mu thei hi phat na. Christa a um lungput jong chu. Hiche chu lha chun. Christa jong chu mihem tahsa, mihem khoi hetna, ana heta jong, ana he jong lou, tu vang heta lou dinga ati pa chu. Lhagao malsomna thah, pilhinna apha pha. Jesu Christa hi nuntat khantatna iti nau pa hi chu Lhagao Thenga Christa a um lungput chu kaseina. Christa a um lungput chu Lhagao Theng in ahena. Sunggil lhagao a nitin hi, se lungthah thinthah hi, akhel, aphatcheh jo, tonsot gam a Christa lungput, vannoi lungput pa, Christa lungput na akhel a, akhel, ani khel, ani khel a. Hilai akhel ti pa hi force a, force a akhel hilou jo in. Tahsa lam lungput chu lhagao a thatna. Hichu hi lhagao a hing jing ta. Kisei lai pa tahsan a husa kahi tia, tahsan a kalchoi mite ho chu nitin hinkho hi insung mite ho chu hi. Athah cheh, athah cheh. Lunghana, lunghana, mi toh kinah a. Mi ahi dinga ahile kikehset ding jong chu, amona jong kinei lou. Idihna chungchang a mi chu kikeh, ijo ding le hel ama vang. Hiche sanga Christa a um lungput ngaidamna pa chu akal, akhal lama chu, akhal lama chu Christa lungputna chu hilai tah chu put theina hung hi a. Khatvei putna pa malsomna pa chu kinga kit louvin. Hiche lai dinmun a, inei inga jouse kichomna hi henlang. Ahilou igancha chung hitam hoilai mun a igam chunga, inei chunga thil dihlou tah, dan dihlou tah kibolna hung hung tah na hijongle, hiche jong chu ngaidamna, ngaidamna. Hiche ho jong chu Christa in vannoi a sopite chonset hi apoh a, cross a akhetbeh a, avui mang pa. Min langkhat abeh le langkhat adohpeh ding ti lungput hi anei. Ajeh chu ipi bol ham chulai a hi, mu theina ti, phatthei boh channa lhagao lama hitan mu theilou sung lang thu ahitan chu. Channa dinga chu hilai chu. Min langkhat abeh langkhat doh theina. Christa ama tabang banga chulai hi. Christa pi lungchan iphah kah uva hi. Hilai hi tahsan a. Khosa ichena diu chu. Ipi ham kipaman. Lei hi. tonsot gam ahilou jeh ahi, leinopna le leiloupina hi, loupina in mathah intin ti hi, kahet chet tah kei jong, nang nahet chet tah. Chuchu nahet chet tah le, ui in alo, anung neh ti hi. I lhagao mite, Pathen mite, chunggam mite, ui la a ui aumpoi kana ti jeh banga chu. Vohcha sopngim tasa, vohcha sopngim tasa chu, bonlho la ati hi aumlou. Huhhingna chamkim hung sunga um mite. Ajeh chu lhahsamna geuchauna um hen hijongle, hichu chu amaho chu a chu um than, um dan thei talou. Hichu, vangbohna thah mu theina, vangbohna thah mu theina pa a chu, a ummun chu achona, ummun phalou, dihlou, lungput dihlou pa, nitin hinkho hi lungthah thin, lung hi lungkhelna hi, anei a chu chu, ipi ba lungkhel aneina la ba, Lhagao Theng in, khelna lungpa lungthah hi, Pakai in atoupha, Pakai in atoupha, Christa a um lungput, iputpi dungchan pha kah uva ding ahi, pui le som ihi. Chulai hi insung miten, hiche thupi, ahung kondohna hi, sungil lhagao mong mong a kona chulai dinmun hinkho hi, malsomna thah donna pa a chu, kinga lou ahi ti chu. Leigam a jong, aphatai tin houin belap ati ban lhagao gam a jong, Lhagao Theng. Christa a um lungput lungdei chu ipi ham ti chu. Abol jong atoh jong halou. Chuchu ahile ama tabang banga ama toh lungkhat, pumkhat, lhagao khat, tahsan khat, baptize khat na. Ama toh kipeng khom a, ama toh kithi khom a, ama toh kivui khom a. Hichu kivui khom pa kaithou talouvin, chonsetna neilou pa ama Christa Jesu, Jesu Christa ama chu pa, pan ajet langa, ama chu toh, eipeh u tonsot ni toh, eitousah u, vanpa jet langa, hiche, thujeng bou chu nitin hinkho hi, nitin hinkho chu hinkho ahi, tahsan a, i khosa kihi tah jeh ahi, leilung ngaina pa hi, pon bang, lou chul tabang ahi, i ngaito. Sum le pai ho, sum le pai sanga hi, Christa ngailutna um a, i dinmun hi, insang lou la, in ho sanga loupi jo Christa van indatna chu Pathen chate. Huhhing chate lhagao miten i nei tah jeh uva. Leigam a chu, leigam chu in sah lou ding. Hiche hi, hilai ho hi sei teng le. Hiche lhagao mit hahna neilou hon, agam chonkhah lou lou hon, hiche chu akile lam ati uva, chu akile lam hilouvin, hiche chu Christa lampi jotna. Tulai a, akoi iseina hinta. Tulai a chu, Pathen lam lhagao lam iti jongle, ipi ipi jongle, thepna umlou va, chihna jong thepna um a, in pha lou pha umle sum le pai, ima um a, kamaina umlou va ahile, lhagao lam chu akibol thei, ahahsa hi ti pa hi, kipana thupha hi, akile lam a kibol kha pa hi, ami kati nailou hin. Hiche chu sopi tunia in na thupi ngaina pa hi. Christa ama toh. Christa jong chu anungjui ho chun mihing lhoh hetna ana heuvin. Mihing lhoh hetna ahetna uva ana kiloipi uva chun Jesu Christa angam thei pon. Ipi jeh a ama angam thei lou. Alhoh hetna a ahe a chu angam thei pon ti. Chu Bible imu jin. Ahinle Pentecost jou uva chun abungbu vaiphei phei a, kikhetbehna hung toh tauvin. Ipi jeh a amaho chu, hiche hi, phatthei channa thah chu. Hiche hi thahna chu atho tam a, vo tamna chu, vo tamna Christa a um lungput chu. Christa athoh banga athoh khompiu, Christa athen banga athen khompi nau. Nitin themthah jing, mi thah chu aput jing, aput jing uva. Pakai a dinga ama, adinga kikhetbeh le, nang jong kei jong. Kikhetbeh pa a. Mina kikhetbeh chu thu neocha kila pa. Hichu lhagao pilhin nei pha mau. Chulai dinmun chungchang hi. Eihon Christa lungput inei uve tina. Lhagao malsomna thah, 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 thah donna kiti hi. Thengtah a sei ding chu nopna hi channa hi bouvin. Tahsan ti hi channa. Kipumpeh jengna. Kipumpeh jengna kiti hi tahsan a. Kipumpeh jengna. Tahsan le lungset kiti hi khanthei hilou. Chulai dinmun a husa hi na gam uva hin, ithupi ngaina uva hin. Kan tem kit na heuvin, sopite, khai Christa jong tahsa, mihing hoi het ana het ta jong le, tuni vang eiho thokitna hinna pe miten Christa chu i lengpau ahin, Pa jeh langa i topi tauvin, ama sunga selguh in i um kit uvin, chonset Satan asuhkhah thei louvin, tahsa pa sunga i lhagao uva jong hiche thutah chu i lungsung uva muchi hetu lut kit in, i tahsau thithei pa jong, ama Lhagao Theng a chen, ama tahsa thithei pa jong Christa tahsa chu asem tha ahi. Hiche a ama hin, ama chonna le ama nun la khan, ama tonsot hin kem lou, apa chu i pau, i pau chu ama pa, sopi. Sopi. Pa goulo chu eiho jong athohna a, athi ni chan, i thi ni chan gei uva ama toh i thi khom uva, athoh khom uva, i jum khom uva, hinkho hi i chan khom, lei hi i chan khom uva le ama toh, tonsotna ama toh pa gou hi lo khom diu ahi jeh chun, chan la chan ti hi ngapchat lal ding apoi Christa jal a. Chan tasa jong i hina gam u hi. Hiche thu hi na lhagao na hinna, na tahsa malsomna tha, than thu ngai la jouse vangphat thei eiboh peh tauvin. Hallelujah. Amen. Ka Pa, phat chai thei a ka um, kipa thu sei. Phatthei channa thah mu theina ti hi, ka Pa, lungkhel ummun chon, hiche thutah thu hi angai lhoi ho jouse semphatna, a-onau, akitannau, ache theilounau, aumchanna, aumdannau, anungkihnau mun a nangman khoihel kitna, malam jona, phatthei channa, athah amu thei cheh, amu theina, channa hi muna, channa hi neina ahi ti hi, na thu thutah thu hi ka Pa ngai lhoi jouse a dingin vangphatthei boh ding ngai lhoi jouse angaichatna jon uva nang vangphatthei boh ding thokit ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.